우리가 복음서를 보면은 예수님께서 세례 요한에게 세례를 받고 난 이후에 가장 먼저 일어난 사건이 사단에게 유혹을 받는 이야기입니다. Если посмотреть местописание от Евангелия, после того, как Иисус прошел крещение от Иоанна Крестителя, он получил искушение от сатаны. 이 내용을 우리가 대수롭지 않게 보고 갈 수도 있어요. Да, конечно, мы можем не всерьез принять 근데 это. 여러분이 성경을 좀 읽어보면 무슨 생각이 드냐면 이런 궁금증이 있을 겁니다. 왜 예수님이 사단에게 유혹을 받았을까? 이런 생각을 하게 될 거예요. Когда вы прочтете Библию, вы зададитесь таким вопросом, почему же Иисус получил искушение от сатаны? 저는 이 읽으면서 이런 생각이 됐어요. 사단이란 존재가 이게 실제하는구나 이런 것을 알게 되고요. И читая это местописание, я удостоверилась, что на самом деле сатана существует. 또 하나는 이 사단이 예수님을 유혹할 정도면 일반 성도들 우리 사람들은 어떨까 이런 생각을 해보는 거죠. И подумал, если сатана сам искусил Иисуса, тогда насколько же верующие люди могут так легко искушаться сатаной? 여러분이 창세기를 읽어보면 알겠지만 창세기 3장의 시작이 인간이 창조된 이후에 나타난 사건도요 사단의 유혹으로부터 시작이 됩니다. И если вы прочитаете книгу «Бытие», после того, как Бог сотворил этот мир, вы увидите также искушение сатаны. 그리고 또 베드로도 그 얘기를 했습니다마는 베드로 사도도 우리가 이 사단을 대적하고 이 사단에게 넘어가지 않도록 늘 준비해야 된다 이 말씀하셨거든요. И сам Петр от книги Петра сказал, что чтобы нам не искуситься сатаной, нам нужно всегда подготовиться. 그럼 우리 신앙생활에 있어서 이 사단이라고 하는 이 영적 존재와 우리의 삶은 뗄래야 뗄 수 없는 관계가 있구나라는 걸 알아야 됩니다. И мы должны знать о том, что пока мы живем, так как мы духовное творение, мы не можем далеко уйти от него. 그 왜 그러면 사단은 우리에게 어떤 일들을 하기 때문에 그런 걸까 우리가 알아보셔야 되겠죠. И нам нужно разузнать, почему же, из-за чего сатана без конца атакует. 일단 우리는 이게 보이는 존재가 아니고 보이지 않는 존재니까 다른 데서는 이 사단이란 존재를 알 수는 없어요. 오직 말씀을 통해서만 우리는 정확하게 그 실체를 알 수 있는 겁니다. И так как сатана он не видим глазам, только через Божье Слово, через Библию мы можем познать о нем. 요한복음 10장 10절에 이런 말씀이 있어요. И от Иоанна в 10 главе говорится так. 도둑이 오는 것은 도둑질하고 죽이고 멸망시키는 것뿐이요 내가 온 것은 양으로 생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하려는 것이다. 이렇게 말씀하셨어요. Говорится, что вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. 여기서 말하는 도둑은 그냥 우리가 흔히 말하는 어떤 도둑, 잡범 이걸 말하는 건 아니에요. Здесь не говорится о том, что нужно поймать вора. 이거는 영적 존재를 염두에 두고 하는 얘기입니다. Здесь говорится касаемо о духовном существе. 여러분 창세기 그 3장 1절로 6절에 나오는 그 사단도 아담의 모든 축복을 다 무너뜨리게 했잖아요. И в Бытие в 3 главе с 1 по 6 стих сатана забрал все благословения Адама. 하나님의 형상을 잃어버리게 했고요. Он сделал так, чтобы он потерял творение 하나님 Бога. 주신 생기를 다 사라지게 했고요. И он сделал так, чтобы он потерял Божий образ и также Божью жизнь. 에덴의 축복을 다 사라지게 했고요. И он сделал так, чтобы все благословения Эдемского сада этот человек утерял. 그리고 평생을 근심하며 고민하며 살도록 하는 저주 재앙을 일으킨 장본인이 성경에 분명히 기록되어 있어요. Именно в Библии четко написано, что это то существо, которое отобрало у человека все. 그래서 이 요한복음 10장 10절은 이 도둑은 사단을 상징하고 있다고 봐야 됩니다. И от Иоанна 10 глава в 10 стихе говорится касаемо о сатане. 그 사단이 와서 하는 일이 뭐냐? 도둑질하고 죽이고 멸망시키는 일이라는 거예요. И что делает сатана, придя к нам? Говорит, вор приходит только для того, чтобы украсть, погубить. 그래서 우리가 이런 영적 존재를 모르면 신앙생활을 절대로 승리할 수도 없고 우리 삶을 행복하게 할 수도 없다는 거예요. Если мы не будем знать о таком важном духовном существе, то в нашей верующей жизни мы не сможем стать счастливыми. 그래서 성경은 우리에게 뭐라고 얘기하냐면요. 우리의 신앙생활은 영적 전쟁을 하는 삶이다. 이렇게 기록하고 있어요. И что Библия нам говорит, что наша верующая жизнь – это та жизнь, когда мы ведем духовную войну. 저와 여러분은요. 어떤 의미에서 매일 이런 영적 전쟁을 한다라고 봐야 돼요. И я и вы в какой-то степени мы даже видим, что мы каждый день ведем духовную борьбу. 근데 사단이 마치
뱀의 모습으로 나타난 것처럼요. 사단은 자신의 실체를 드러내지 않습니다. Как вначале сатана пришел в образе змея, он не показывает себя. 여러분 베드로 가룟 유다가 사단에게 잡혀 있었고 그다음에 사울 왕이 사단에게 잡혔다 할 때 그게 실체가 있습니까? 모양으로서는 보이지 않는 거예요. Когда Иуда Искариот или сам царь Саул был захвачен сатаной, не в образе. 그래서 사람들은 자신이 사단에게 공격을 당하고 있으면서도 공격을 당하고 있다는 생각을 못 할 수 있어요. И поэтому люди не могут подумать о том, что даже если сатана их атакует, они не будут знать, что они 그러니까 내가 захвачены. 지금 공격을 당해서 굉장히 고통스럽고 괴롭고 막 저주 재앙이 막 넘쳐도요. 이게 왜 왔는지 누구로부터 왔는지 어떤 원인으로 왔는지 모를 수 있다라는 거예요. И человек, он не знает, даже если он находится в страданиях и в мучениях, из-за чего. 그래서 바울은 이렇게 얘기했어요. И поэтому Павел сказал так. 에베소서 6장 12절에서 우리는 혈과 육과 싸우는 게 아니다 이렇게 얘기해요. И от Ефесянам 6 главе, в 12 стихе он сказал, что наше брань это не плотью. 그러니까 우리가 자칫 잘못하면요. 눈에 보이는 것이 우리가 싸움의 대상이라고 보는데 그건 아니라는 거예요. Говорится, что наша брань не против крови и плоти, что видимо нашим глазам. 그러면서 이게 눈에 보이는 거 싸우면 실상 실체를 보지 못했기 때문에 결국은 눈에 보이는 것이 허상이고 보이지 않는 게 실체인 겁니다. И на самом деле то, что невидимо, это настоящее. 내가 어떤 사람이 싫다, 어떤 인간에 대해서 이럴 수 있겠죠. 그런데 그게 사실은 그게 실체가 아니라는 거예요. И, например, какого-то человека я недолюбливаю, но на самом деле это не весь образ. 그 사람을 활용하고 있는 보이지 않는 실체는 따로 있다라는 거예요. Есть другое, что представляет этого человека. 요즘 개봉된 영화 중에 아바타라는 영화가 있잖아요. Вот недавно вышел фильм «Аватар». 아바타는 이게 투영된 어떤 가상인데 그 실체는 뒤에 있는 거죠. И аватар это получается как бы не настоящее существо, настоящее стоит позади него. 잘못하면 우리가요 마치 그 실체가 아닌 아바타와 싸울 수가 있다. Если так, мы можем как в этом фильме, получается, стать. 실체를 정확히 봐야 돼요. Нужно на самом деле увидеть настоящий образ. 그래서 이것을 정확히 했던 사람이 누구냐? 다윗이에요. Именно Давид, который четко имел это. 사울 왕은 다윗을 죽이려고 했어요. Царь Саул хотел убить Давида. 근데 다윗은 사울 왕을 자신의 싸움의 실체로 보지 않았어요. Но Давид, он не видел царя Саула как каким-то человеком, с кем нужно 그 бороться. 다윗은 사울 왕을 불쌍히 여겼지. 저 사울이 죽었으면 좋겠다든가 저 인간을 하나 죽여놓으면 해결되겠다 이렇게 생각을 안 했어요. 그건 실체가 아니라고 봤기 때문에. Наоборот, Давид, он жалел царя Саула, не то, что он желал ему смерти. 그러니까 우리가요 자꾸 이 현상을 바꾸려고 하는 경향이 있거든요. 아닙니다. 그 본질을 보는 눈이 있어야 돼요. Бывает, что мы хотим изменить некий образ, но нам нужно уметь увидеть настоящую сущность. 요셉을 여러분이 아실 거예요. И вы знаете Иосифа. 요셉은 그 형들이 요셉을 괴롭혔고 보디발의 아내가 자기한테 억울한 누명을 씌우고 이러잖아요. 그러면 그게 실체가 아니라고 요셉은 생각한 거예요. И что братья Иосифа ненавидели, что жена Патифара неправильно оклеветала его, но он знал, что это не настоящий образ их. 그래서 요셉은 뭐라고 하면 그 형들을 보고 이렇게 얘기합니다. 당신들은 내가 살려야 할 대상이지, 그죠? 내가 당신들을 살리려고 했지, 당신들을 죽여야 할 대상은 아니라 실체를 정확히 본 거예요. И поэтому Иосиф, он четко видел сущность, поэтому сказал своим братьям, что я не желаю вам смерти, наоборот, я должен вас спасти. 요셉이 총리 되고 나서 보디발 아내를 불러가지고 복수했습니까? 안 합니다. 왜? 그 여자는 실체가 아니에요. 실체는 다른 데 있는 거예요. И когда Иосиф стал премьер-министром, он не позвал жену Патифара и не говорил, что нужно ее убить, он увидел ее сущность. 그래서 영적 사실을 정확히 볼 수 있다면 육신적 삶은 사실 할 필요가 없다라는 거예요. И если мы на самом деле умеем видеть духовную реальность, то нам не нужно смотреть на реальность. 그러니까 우리는 어떤 의미에서요, 자꾸 육신과의 싸움하면서 세월을 다 보내고 있는지도 몰라요. В какой-то степени мы, может, упускаем свои годы тем, что мы ведем брань против плоти и крови. 그것은 사단의 기가 막힌 전략입니다. И это самая ужасная стратегия сатаны. 실체는 자기에 숨어 있고 사단이 사용하고 있는 어떤 허상과 우리가 싸움이자 세월을 보내기를 원하는 거죠. И сатана желает так, чтобы мы упускали свои годы так, чтобы мы вели брань через людей. 사람들은 눈에 안 보이면 그게 실체가 아니라고 생각하거든요. 그렇지 않습니다. Люди думают, что если не видимо глазам, то нету такого существа, но это не так. 우리 마음도 눈에 안 보이고 우리의 영혼도 안 보이지만 이게 없는 겁니까? Что наш дух, что наша душа, она невидима глазам, но это разве обозначает, что их нету?
어떤 의미에서 그 사람을 움직이고 있는 가장 큰 강력한 힘은 그 마음입니다. В какой-то степени, что движет человеком, это его душа. 그래서 저는 내 마음 나도 몰라잖아요. Поэтому же говорим, что свою душу я сам не знаю. 머리는 говорим. 이러면 안 돼. 근데 마음이 이끄는 대로 사람은 간다고 말해요. В голове мы думаем так, но наша душа идет, как он сам хочет. 보이지는 않지만 강력한 실체인 거예요. Даже если она невидима нашим глазам, но это самое сильное. 영적인 세계도 마찬가지입니다. Духовный мир тоже так. 그게 나를 끌고 가면 모르면서 따라가는 거예요. Если она будет меня вести, сам того не зная, я буду идти по нему. 뭐 사람들이 예를 들어서 막 극단적인 어떤 행동을 하고 그게 그 사람의 어떤 인격이나 이게 문제라기보다는 그를 붙잡고 있는 또 다른 실체가 있다고 하는 걸 알아야 돼요. Например, когда люди совершают внезапно суицид, не потому что они где-то неправильно, а потому что есть то существо, которое их захватило и управляло ими. 이 세계를 모르면 절대로 행복한 삶을 살기는 어렵다. И если не знать этот мир, то невозможно прожить счастливую жизнь. 우리가요, 여러분이 사는 현장은 다양한 사람을 만나고 다양한 사건이 있을 겁니다. 그때 이걸 잘 봐야 돼요. И место действия, где вы находитесь, где вы живете, там очень много различных людей, тогда вы должны увидеть это хорошо. 그래서 늘 하는 말이잖아요. 현실만 보지 말아라. И поэтому мы всегда говорим, что не смотрите только на реальность. 현실을 넘어서 사실을 볼 수 있어야 한다. И вы должны превзойти реальность и увидеть правду. 사실만 보지 말아라. 그게 다가 아니라 진실을 봐야 한다. И не смотрите только на правду, потому что это не все есть искренность. 그러나 그 진실이라는 것도 내가 알고 있는 범위 내에서 진실이지 진실을 넘어서 영적 사실을 볼 수 있어야 된다. Но нужно превзойти искренность и увидеть духовную реальность. 그 영적 사실을만 가지고 안 돼. 하나님의 숨겨진 계획까지 볼 수 있어야 한다는 거예요. И нам нужно уметь видеть до Божьего плана, который сокрыт. 그러니까 우리가 나쁜 게 아닐 수도 있어요. И то, что в наших глазах плохое, это может быть и не такое плохое. 예를 들면 요셉의 형들이 요셉을 그렇게 괴롭힌 거는 요셉에겐 궁극적으로는 축복이었습니다. И нам, по правде, когда братья Иосифа мучили Иосифа, для него это было благословением. 잘 봐야 돼요. Хорошо нужно видеть. 그러니까 이게 보는 눈이 없으면 엉뚱하게 판단하고 엉뚱하게 어디서 세월을 낭비하기 쉬워요. И если нет глаз, который видит это, этот человек попусту упускает свои годы. 그래서 우리는 함부로 말하면 안 됩니다. И поэтому нам нельзя попросту говорить слова. 이건 이렇다 저렇다. 그래서 함부로 판단하면 안 된다니까요. И поэтому мы говорим, что нам не нужно кого-то попусту осуждать. 이걸 너무 우리는 쉽게 해요. 판단을 내 생각으로 가지고 옳다 그러다 됐다 안 됐다. 그거 거의 틀린다고 봐야 돼요. И мы очень часто рассуждаем по своему хотению, но мы можем рассмотреть, что это все неправильно. 그래서 로마서 8장 28절을 저는 굉장히 좋아합니다. И я очень люблю местописание от Римлян 8 глава 23 стих. 하나님을 사랑하는 자 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. Что Бог всех призвал для того, чтобы все перешли в правду. 모르는 거예요. 기다려봐야 돼요. Мы не знаем, нам нужно подождать. 옛날 중국 그 고사에도 나오잖아요. 그 세옹지마라고. И поэтому мы же говорим, что нам не нужно так. 함부로 판단하면 안 되는 거예요. И не нужно рассуждать легко. 지켜봐야 돼요. И нужно подождать. 그러니까 우리가 너무 쉽게 뭐 이거 옳다 그러다 맞다 틀리다 너무 가벼운 거예요. Мы очень легко рассуждаем, это правильно, неправильно, но это 기다려봐야 легкое, 돼요. нужно подождать. 과연 그게 하나님 뜻이 뭔지. И на самом деле, какой же Божий замысел? 자, 그래서 오늘 본문에 첫 번째로 기억할 게 뭐냐? И первая основная часть, что мы должны запомнить? 사단의 존재를 정확히 알아라는 거예요. Нам нужно знать конкретно о существовании сатаны. 성경만 사단의 존재를 말하고 있어요. Потому что только Библия говорит о существовании сатаны. 어떤 분 이러더라고요. 목사님 그런 얘기 하는 거 듣기 싫어요. 또 안 좋아요. 여러분 오해하지 마세요. 적을 정확히 알아야 우리가 거기에 걸려들지 않는 거예요. Какой-то человек говорит, пастор, не говорите про него, зачем? Но на самом деле нам нужно знать врага, только тогда мы знаем, как мы можем его победить. 사기당하는 사람 특징이 있어요. Есть особый человека, который обманывается. 사기꾼을 정확히 보는 눈이 없어서 당하는 거예요. И он обманывается мошенника, потому что он не умеет различить 누군가가 мошенника. 저 사람 사기성이 있으니까 조심하라 하면 무슨 소리냐고 듣기 싫다고 난 괜찮다고 그러다가는 사기당하는 거거든요. И говорят рядом человек, это мошенник, не верь ему, а этот человек верит ему и обманывается. 그 정확히 볼 줄 알아야 되거든요. И нужно уметь хорошо видеть. 사단을 잘 모른다 그러면 사단에게 당하는 거예요. Если про сатану вы не знаете, значит вы хорошо будете обманываться. 그 사단을 얘기하는 걸 듣기 싫어하면 안 되고요. 자꾸 그거 외면하려고 피하려고 하지 말고 직면해서 봐야 돼요, 정확하게. И нельзя избегать слов о слове сатана. 이사야 14장 12절로 15절에 이렇게 나옵니다. И от Исаия 14 глава, в 12 стихе говорится 이 так. 사단의 그 속성을 아주 설명을 잘 해놨어요. Здесь очень хорошо говорится конкретно о сатане.
한번 우리 읽어볼까요? И давайте прочитаем 자, 이사야 14장입니다. от Исаия 14 глава. 12절로 15절 한번 읽어볼게요. С 12 по 15 стих прочитаем. 너 아침의 아들 계명성이여 어찌 그리 하늘에서 떨어졌으며 너 열국을 엎은 자여 어찌 그리 땅에 찍혔는고 내가 내 마음에 이르기를 내가 하늘에 올라 하나님의 뭇별 위에 내 자리를 높이리라 내가 북극 지폐 위에 산 위에서 앉으리라 가장 높은 구름에 올라가 지극히 높은 이와 같아지리라 하는도다. 그러나 이제 내가 스월 곧 구덩이 맨 밑에 떨어짐을 당하리로다. 아멘. Аминь. 여러분 우리가 이렇게 그 초저녁에 하늘을 이렇게 보면요, 굉장히 밝은 별이 있어요. И если мы посмотрим на небо, есть очень такое светлая звезда. 그래서 어떤 사람이 그러다 저거 비행기 아니야 그러는데 이상하게 가만히 근데 굉장히 밝은 별이 있어요. И есть такая светлая звезда, смотря на него, мы иногда думаем, может, это самолет. 흔히 그냥 북극성이라고 하고 계명성이라도 하는 겁니다. И это такие звезды на небе. 사단을 뭐라고 하냐면요, 굉장히 밝은 별이라는 거예요. И о сатане говорится, что он был вначале очень светлой звездой. 그러니까 사람들이 주목해 보는 거예요. И многие люди смотрели на него. 여러분 원래 사기꾼은요 사람들한테 되게 드러납니다. И мошенник, он на самом деле проявляется перед людьми. 묻혀져 있지 않고요, 되게 그럴듯하게 보여요. Он не скрыт какой-то, он так кажется, что это 근데 мошенник. 여기 보니까 뭇별 위에 내 자리를 높이리라. Но здесь говорится так. 자기 자리를 높인다는 거예요. 그게 뭐냐면 이게 교만, 사단의 속성은 교만입니다. 다른 것보다 나는 무조건 높아져야 돼. И сатана, он сказал так, что я должен стать выше всех. 그럼 내가 북극 지폐 산 위에 앉으리라. И он сказал, и буду на высоты облачной, буду подобен. 지배하겠다는 거야 다. Он 내가. захотел управлять, я. 가장 높은 구름 위에 올라가 지극히 높은 이와 같아지리라. И он сказал, взойду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему. 하나님과 같아지겠다는 거예요. Он захотел быть на уровне с Богом. 사단의 특징이 교만입니다. Особенность сатаны – это гордость. 옛날부터요, 이 교만하고 악한 자들은요, 자기가 꼭 태양이라는 둥, 자기가 뭐 별이라는 둥, 나를 숭배하라는 둥, 이렇게 이게 이 사단의 본질적인 거예요. И сущность сатаны в том, что это зло, которое захотел 인류 зайти на 역사상 трон. 사단에게 아주 강하게 잡힌 자들의 특징이 뭐냐면 자기를 무조건 높이는 거예요. Особенно тех людей, которые захвачены сатаной в истории человечества, они все захотели подняться вверх. 군림하고 지배하고. Они хотели управлять. 나중에 내가 신이다, 내가 하나님처럼 나를 대하라, 이렇게 신격화시키는 거예요. 신격화. И в конце концов люди сами сделали из себя как каких-то богов. 사단의 특징이 뭐다? 인간을 교만하게 만드는 거예요. Особенно сатаны, он делал так, чтобы человек стал гордым. 그러니까 이 교만이요, 나중에 문제가 어마어마하게 오는 겁니다. И через гордость последствия приходят большие проблемы. 아담과 하와를 어떻게 무너뜨렸죠? И как он разрушил Адама и Еву? 이 사단의 속성 그대로 갖다 해서 네가 하나님같이 될 수 있어. Он как сам когда-то, пожалуйста, сказал им, ты можешь сам стать как Бог. 이건 사단이 가지고 있는 아주 속성입니다. И это сущность сатаны. 교만하게 만드는 거예요. Он делал так, чтобы человек стал гордым. 그러면 다 망하는 거예요. И если так, то все разрушится. 계시록 12장 7절로 9절에 이렇게 돼 있습니다. И в Откровении 12 глава 7 по 9 стих. 하늘에 전쟁이 있었으니 미가엘과 그의 사자들이 용과 더불어 싸울세 용과 그의 사자들도 싸우냐 이기지 못하여 하늘에서 큰 용이 내쫓기니 옛뱀 곧 마귀라고도 하고 사단이라고도 하며 온 천하를 꿰는 자라 그가 땅으로 내어 쫓기니 그의 사자들도 그와 함께 내어 쫓기니라. 하늘에 전쟁이 있었다는 거예요. И говорится, что на небе была большая война. 이 사단과 그를 따르는 졸개들과 함께 이제 하나님의 권위에 도전하는 전쟁을 일으켰어요. И произошла такая война, что все ангелы пошли против Бога. 그런데 이기지 못했어요. Но они не смогли победить. 군대 장관인 미가엘 천사에게 완전히 이제 패하고 그들은 땅에 떨어졌다 이렇게 나와요. И все они проиграли Михаилу, и все они упали на землю. 사단의 그 출발점은 천사였습니다. И на самом деле сатана вначале был ангелом. 그저 타락한 천사가 사단이에요. И именно грехопадший ангел – это сатана. 그는 이 땅에 와서 어떻게 합니까? И когда он пришел на эту землю, что он делал? 온 천하를 꿰는 자야. И это был человек,
существо, которое 이 땅을 완전히 재앙으로 만드는 것이 사단의 목적이다. И именно цель сатаны, чтобы вся земля была в бедствиях. 이 땅을 초토화시키는 최고의 방법이 딱 하나 있어요. Было только один лучший способ, чтобы спасти землю. 다른 게 아닙니다. 하나님을 모르게 하면 돼요. Он сделал так, чтобы люди не знали о Боге. 하나님과 만남을 분리시켜 버리면 그때부터 인간은 알아서 망하는 거예요. И если человек отойдет от Бога, то этот человек сам в конце концов попадет в крах. 인간은 하나님과 함께하면 만족한 삶을 살거든요. Но если человек вместе с Богом, он будет жить жизнью в достатке. 에덴의 삶을 살게 됩니다. И он будет жить в Эдемском саду. 모든 걸 이해하고 수용하고 초월하게 돼요. И он будет понимать, уступать другим людям. 이렇게 되면 사단은 견디지 못하는 거죠. И если так, сатана не сможет устоять перед этим. 하나님 안에서 하나님의 영적 지도를 받으며 사는 삶은 그것이 가장 안전한 삶이거든요. Самая безопасная жизнь, когда человек находится вместе с Богом. 이거를 무너뜨리는 방법은 하나님을 떠나게 하는 거예요. И только один способ это разрушить, он делает так, чтобы человек отошел от Бога. 한자에 자중질환이라는 게 있죠. И в китайском иероглифе есть такое значение. 알아서 서로 싸워서 망하는 거예요. Люди сами с собой борются и попадают в крах. 하나님 떠나게 해놓으면 알아서 망합니다. 인간 서로 싸워서. Когда человек отходит от Бога, он сам когда-то попадет в крах. 서로 욕심과 욕망과 그냥 서로 죽이고 죽고 하는 거예요. И каждые люди имеют свои амбиции и убивают друг друга. 굳이 뭐 싸움 붙이지 않아도 그냥 냅둬도 알아서 망해요. Даже если их оставить в покое, они сами когда-то попадут в крах. 그러니까 사단의 전략 중에 최고의 전략은 복음을 모르게 하는 거예요. И наилучшая стратегия сатаны, чтобы человек не познал об Евангелии. 고린도서 4장 4절 보세요. И 2 Коринфянам 4:4 что говорится? 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니한 자들의 마음을 혼미하게 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니라 그랬어요. И для неверующих, у которых Бог века сего, ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет Христа. 복음을 모르죠. 그럼 삶은 이미 그때부터 이제 영 무너지기 시작하는 거예요. И если человек не знает Евангелия, с того момента его жизнь начинает постепенно разрушаться. 복음을 모르면 가정 희망 없습니다. 사회 희망 없고 국가 희망 없어요. Если нет Евангелия, то что в семье, что в миру, что в политике нет никакой надежды. 인격과 양심은 그게 그 유효기간이 엄청 짧아요. И индивидуальность человека и также его совесть это все временно. 저 사람 인품 좋아. 그거 오래 못 갑니다. У этого человека индивидуальность хорошая, но он не может далеко пойти. 그거로는 지탱할 수가 없어요. И имея это все невозможно. 하나님을 떠나면 반드시 세 가지를 붙잡게 돼 있어요. И когда человек отходит от Бога, он обязательно ухватится за три вещи. 창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장의 세계관을 잡게 돼 있어요. И человек начинает хвататься за жизнь, Бытие 3, 6 и 11 глава. 무조건 내 중심이어야 돼. И в любом способе он думает, что он центр 무조건 «я». 물질 중심이어야 돼. И центр материальных вещей. 무조건 성공해야 돼. И центр того, что нужно добиться успеха. 그렇게 가는 겁니다. И человек идет так. 인간은 다르지 않아요. 다 똑같으면 아무리 교육을 받아도 똑같아요. Насколько бы человек не получал учение, они одинаковые. 이 옛말에 이러잖아요. 가진 놈이 더 한다고. Мы иногда говорим, что человек, который имеет больше, он делает хуже. 가지면 가진 재미를 알기 때문에 더 하는 겁니다. И этот человек делает хуже, потому что он имеет все больше и больше. 아는 인간이 더 해요. И человек, который знает больше, он делает 아는 그 больше. 힘을 알거든. И потом человек, который имеет силу, он делает. 그래서 인간은요. 이게 브레이크 없는 욕망의 전차와 같아요. 그냥 달리기만 하는 거예요. Поэтому человек такое существо, которое без тормоза идет, без 하나님 конца. 떠난 인생의 삶이다. И это жизнь человека, который без Бога. 이것을 막을 수 있는 것 인간에겐 아무것도 없어요. И человек не может остановить все это. 인간의 모든 교육은 서로 성공하고 서로 잡아 서로 정복하라는 것밖에 없어요. И в знаниях и учениях человека они учатся так, что нужно догнать друг друга и добиться 여러분 успеха. 마키아벨리 이런 거 군주로 서로 성공하라는 거야 뭐. 다 그거 아닙니까 뭐. И все люди 중국의 воюют. 수많은 그 이야기들이 다 그겁니다. И все герои, они все убивали. 여기에 넘어가서 인류는 재앙의 역사가 된 거예요. И после этого история человечества впала в бедствие. 이것을 막는 길은 우리에게는 없습니다. И способ остановить это нету у человека, у нас. 하나님만 할 수 있어요. Только Бог сможет. 이건 종교 가지고도 안 돼요. И имея какую-то религию тоже невозможно. 양심으로도 안 돼요. И даже по совести нельзя. 이건 본질적으로 하나님을 만나야 그 인간의 무한한 욕망과
그 인간의 그 욕심과 재앙이 멈추게 되는 거예요. И когда человек в сущности на самом деле встречается с Богом, все его амбиции, они опускаются. 하나님 만나야 비로소 정신을 차리는 거예요. И нужно встретиться с Богом, только тогда человек приходит в свои чувства. 이 사단이 예수님을 유혹하기 시작합니다. И вот этот сатана, он начал атаковать, искушать сатану. 뭐 하나님께 대항했던 존재니까 예수님에게도 유혹한 거예요. И он даже и против Бога когда-то шел, поэтому он и Иисуса искушал. 저는 이 내용을 보면서 많은 걸 생각합니다. И смотря на это содержание, я думаю о многом. 예수님이 이 사단의 그 유혹을 단번에 꺾지 않고 사단의 유혹을 그냥 내버려 두면서 이렇게 하는 것은 우리에게 많은 것을 시사하는 거예요. И Иисус, он не с первого раза искушал сатану, он не сокрушил сатану, он допустил 사단이 сатане 어떤 искушать. 식으로 우리를 공격하는지를 잘 봐라 이 말이에요. И Иисус хотел, чтобы мы знали, смотри, как сатана искушает. 여러분 마태복음 4장에 아주 잘 기록돼 있어요. И именно от Матфея в 4 главе об этом хорошо написано. 마가복음은 아주 짤막하게 기록했고 마태복음은 좀 길게 설명해 자세하게 설명했어요. И от Марка очень короткая глава, а именно от Матфея очень 사단의 долгая. 첫 번째 유혹은 물질로 유혹합니다. Первое искушение сатаны, он искушает материальными вещами. 40일간 주님이 금식하고 나니까 허기졌겠죠. 그때 나타나서 뭐냐? 저 돌로 떡을 만들어 먹어봐 이렇게. И после 40 дней, когда Иисус, держа пост, вышел, сатана сказал ему так: сделай из этого камня хлеб. 이거는 허망한 말이 아닙니다. 왜? 예수님은 그걸 할 수 있는 능력이 있는 분이에요. И это не простые слова, потому что Иисус имел силу, чтобы на самом деле из камня сделать хлеб. 여러분, 뭐 돌을 만들어서 떡을 만들어서 먹으면 그럼 뭐 그게 문제가 되겠습니까? 여러분 우리가 먹는 음식도 나중에 다 흙으로 돌아가는 건데 그거나 마찬가지 순서를 바꿨을 뿐이에요. 할 수 있는 겁니다. И Иисус имел силу, чтобы это сделать. 토마토 다 흙에서 나왔고요. 다른 거 다 흙에서 나온 거예요. И то, что мы едим все наши пищи, что помидоры все они из земли вышли. 이것을 중간 과정을 다 생략해 버리고 바로 음식을 만들어서 먹어 이런 얘기예요. И здесь говорится о том, что просто сделай из камня еду и ешь. 이게 무슨 얘기일까요? А о чем это говорит? 더 이상 육신적인 고통 당하지 말고 살아 이 말이에요. Это о том, что не нужно страдать по-плотскому. 더 이상 쓸데없는 희생 그런 거 하지 마 이런 얘기. И это имело такое значение, что не нужно попусту терять какие-то надежды. 여러분 사단이 우리한테 이럽니다. 아이고 신앙생활하는데 뭐 그렇게 고생하면서 뭐 이렇게 헌신하면서 뭐 이렇게 그냥 안 해도 돼. 그냥 편하게 이렇게 유혹하면요. 그럴듯하거든. 다 나를 위한 것 같잖아요. И сатана, когда нас искушает так, что зачем ты ведешь верующую жизнь, зачем служишь так. 이때 예수님이 이게 떡을 만들어 먹었다. 그럼 어떻게 될 것 같아요? А что было бы, если бы Иисус на самом деле из камня сделал бы хлеб и ел бы? 그럼 이런 생각을 해요. 내가 굳이 십자가 질 필요가 있겠나? И он бы, наверное, подумал, зачем тогда мне погибать на кресте? 내가 굳이 뭐 이렇게 고생을 당할 이유가 뭐가 있어? Он бы сказал, зачем мне тогда проходить через такие страдания? 여러분, 우리가요 사단은 우리에게 가치 있는 삶에 대한 의미를 상실시키려고 해요, 자꾸. И сатана, он всегда хочет, чтобы мы утеряли ценность нашей жизни. 사도 바울이 이럽니다. 나는 내 육체의 교회를 위하여 내 고통을 당하도록 이 교회를 살리는 것이고 회복하는 것이고 이 교회를 살리게 만드는 것이라면 나는 이 고난을 능히 당하겠다 이렇게 고백하는데 만약에 이 사단의 유혹에 넘어가면 그런 인생은 쓸데없는 인생이 돼버리는 거예요. И апостол Павел, он всю свою жизнь посвятил церкви и служению. А что было, если бы было бы наоборот? 그러니까 사단이 우리에게 어떻게 유혹하는지 여러분 잘 아셔야 돼요. И вы должны хорошо знать, как искушает нас сатана. 육신적인 거 다 그냥 편하게 뭐 이렇게 고생하면서 어렵게 살려고 그래 그냥. 그럼요. 헌신하는 사람, 희생하는 사람, 순교하는 사람 존재할 수가 없겠죠. И если человек будет жить без этого всего, то не было бы людей, которые бы из-за этого пострадали и погибли. 과연 그것이 축복된 인생이겠습니까? Разве это благословенная жизнь? 여러분, 우리 전 세대에 우리 부모 세대 그 이후에 조상 우리 그 뭐 선배들이 고생했기 때문에 우리가 이런 또 혜택을 누리고 있는 거예요. 누군가의 헌신이 없이는 안 되는 거예요. Наши предки давным-давно, благодаря им, сегодня мы живем такой жизнью. 그 누구도 누구를 위해서 헌신하지 않고 희생하지 않는다. 그럼 다음 세대는 끝난 거예요. Если кто-то ради кого-то не будет служить, то следующая эпоха ее не будет существовать. 근데 그게 엄청난 유혹이라는 거예요. Но это говорится, что это большое искушение. 자칫하면요 이 유혹에 다 빠집니다 사람들. И многие люди впадают в такие искушения. 지금 우리가 교회를 위하여 헌신하고 희생해야 할 일이 있는데 안 한다.
이거는 안 하는 게 아닙니다. 사단의 유혹에 넘어가는 거예요. Если мы сейчас должны служить в церкви, но не служим подобно этому, значит мы сейчас в искушении сатаны находимся. 주님은 이러잖아요. 사단아 물러가라 그러잖아요. И Господь говорит: сатана, отойди. 내가 순교해야 되고 대속제물로 죽는 것이 하나님의 뜻이다라는 거예요. То, что я должен умереть и стать искупителем, это Божий план. 두 번째는 공명심으로 유혹합니다. Второе, он искушает так. 네가 신의 아들 아니냐, 신의 아들인 것을 다 알려라 이 말이에요. Говорит, что ты же сын Бога, и дай всем тогда людям 그래서 познать об 마태복음 этом. 4장 5절로 6절에 보니까 네가 만일 하나님의 아들이거든 성전 꼭대기에서 뛰어내려라. 그러면 내가 손으로 너를 받아 다치지 않게 하리라. 그러면 사람들이 너를 하나님의 아들인 줄 알지 않겠느냐. 이야, 얼마나 멋있는 이벤트입니까? В 6 стихе говорит: если ты сын Божий, бросься вниз, ибо написано: ангелом своим заповедую тебе, и на руках понесут тебя, да не приткнешься об 사람들에게 그냥 камень. 한 번에 나를 알리는 가장 절호의 찬스를 만들어라는 거예요. 사람들이 다 보는 데서. И сатана сказал: Иисус так сделал такой шанс, что дай людям всем познать, что ты на самом деле сын Бога. Упади 그렇게 вниз. 했다고 합시다. 예수님이. Давайте рассмотрим, что Иисус так сделал. 온갖 사기꾼들만 거기 다 몰릴 거예요. Наверное, все мошенники, все бы собрались возле 야, него. 저 대단한 사람 내가 저분 쫓아다니면서 뭐 좀 한 자리 먹을 수 있겠다. 뭔가 이 세상은 아주 그냥 또 하나의 문제거리가 또 하나 생기는 거예요. Наверное, после этого всего еще хуже проблемы были бы. 여러분, 이 유대인들이 마태복음 6장 5절에서 어떻게 한 줄 아세요? И знаете ли, от Матфея, что сделали иудеи? 저 사람들에게 보이려고 큰 길에서 기도하고 누가 알아주면 좋아하고 착한 일도 다 계산이 있어. 다 계획이 있는 거야. 다 누구한테 인정 이러고 있던 거야. 이게 세상을 이런 사람 때문에 세상이 더 재앙이 되는 거예요. И эти иудеи выходили у дорог, молились, прославляли и показывали людям, хотели получать признание, но благодаря таким людям мир этот еще хуже стал. 사람이 아닌 하나님이 인정하면 그로 충분한 겁니다. Достаточно тем, что не человек признает, а Бог признает вас. 사람에게 보려고 한다? 그거는요. 굉장히 계산적인 거예요. Если вы хотите показываться людям, это все как калькулятор. 굉장히 숨은 동기가 가득한 사람이에요. И это человек, который имеет скрытые замыслы. 만약에 거기에 빠졌다. 사단에게 잡힌 사람이고 그 사람. Если человек впал в такое, значит, это человек, который захвачен сатаною. 예수님을요. 이 공명심으로 사람들 인정받으려는 그 마음 계속 그것으로 유혹한 거예요. И сатана, он без конца так искушает человека. 여러분 세계복음화 하려고 하는데 이런 마음으로 한다. 세계복음화는 절대 안 됩니다. Если с таким сердцем вы будете хотеть евангелизации всего мира, то это никогда не будет так. 그 사단에게 속지 말라는 거예요. И поэтому говорят, что не нужно обманываться 누가 сатаной. 알아주든 안 알아주든 내가 할 일을 묵묵히 하는 것이 이 세상을 하나님의 나라로 만드는 최고의 방법인 줄 믿습니다. Признают ли меня или не признают, главное, что Бог знает. 세 번째는 권력욕으로 유혹해요. Третье, он искушает властью. 마태복음 4장 8절로 9절 이렇게 합니다. 마귀가 천하만국을 보여주면서 내게 엎드려 경배하라. 그럼 이 모든 것을 내게 주리라. 이렇게 나와요. И от Матфея в 4 главе говорится, дьявол сказал: если ты поклонишься ко мне, то... 천하만국을 갖게 해주겠다는 거예요. И говорит, что если поклонишься мне, то дам тебе все. 여러분 이 권력욕에 빠지면요. 이 사람은 물불도 안 가립니다. Если человек впадет в такую власть, то он не сможет выйти. 수단 방법 안 가려요. И его на это будет так. 그러면 뭐 마귀한테 가서 그 사단을 이용해서라도 난 성공하겠다 그렇게 되는 거예요. Человек будет говорить: даже если я буду поклоняться сатане, но если я добьюсь успеха, то я буду. Он 그러면 이제 скажет. 경배 대상을 바꿔 그러면 내가 도와줄게. 이러는 거예요. Дьявол говорит так, что поменяй того, кому ты поклоняешься, тогда я тебе помогу. 에베소서 6장 12절 이런 말씀이 있어요. И от Ефесянам в 6 главе говорится так. 사단은 통치자들과 권세자들과 어둠의 세상의 주관자들을 활용한다. И именно сатана, тот, который против власти, против мироправителей. 권력욕이라는 것이 인간에게 갖는 유혹 중에 굉장히 강력한 거. И власть — это самое большое искушение человека. 그래서 이 권력욕 여기에 빠지면 큰일 나는 거예요. И если человек впадет в такую власть, то будет плохо. 사울 왕이 바로 여기에 빠졌던 거 아닙니까? И именно царь Саул впал в такую проблему. 사단의 이 같은 유혹은 지금도 계속되고 있는 겁니다. И такие искушения сатаны, они до сих пор продолжаются. 에베소서 2장 2절을 한번 읽어볼까요? И давайте прочитаем от Ефесян 2:2. 그때에 너희는 그 가운데서 행하여 이 세상 풍조를 따르고 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니 이렇게 나와요.
Говорится, в которых вы некогда жили по обычаю мира сего по воле князя. 여기서 공중의 권세 잡은 자들이 공중이란 말이 저 하늘 스카이를 말하는 게 아니에요. И господствующего в воздухе, это не говорится где-то на небе. 원어를 읽어보면 에어입니다. 에어. 공기라고 나와요. 공기. И просто так говорится о воздухе. 사단이 공기 중에 있다는 거예요. Говорится, что сатана находится в воздухе. 저 하늘 스카이에 있는 게 아니에요. И не где-то на небе. 야, 이 공기가 음삼한데 이러잖아요. И мы же говорим, что воздух какой-то нечистый. 뭔가 기운이요. 악한 기운이 있다. И какое-то, знаете, 여기서 공중권세 잡은 자가 원어는요. 에어라는 겁니다. 이 공기 중에 이 우리의 어떤 대기 중에 우리의 삶의 모든 영역에 미치는 이 속에 장악돼 있다라는. именно господствующий в воздухе, он именно находится в воздухе, который воздух, потому что всем людям нужен. 그래서요. 이게 우리가 이 흑암이라는 것이 멀리 있는 게 아닙니다. 우리 가운데 있는 거예요. И тьма — это не где-то далеко, она находится посреди нас. 이게 모든 사람을 지배하고 있다는. И говорится, что это управляет всеми людьми. 공기로부터 빠져나온 사람이 누가 있어요? 다 공기 안에 있지. Кто может выйти далеко от воздуха? Все люди находятся в 그 속에 воздухе. 다 지배당하고 있다라. И именно внутри этого воздуха он управляет. 사단의 기운이 장악한 거예요, 세상을. И вот эта вот сила, дух сатаны в воздухе находится. 그래서요, 예수님이 말한 게 생기를 불어 넣은 거예요. 그래서 И именно Иисус поэтому дал человеку жизнь. 이 악한 기운이 세상을 장악하고 있기 때문에 주님이 우리에게 생기를 불어 넣어준 겁니다. И так как злой дух управляет этим миром, Господь дал нам 여러분 성령 жизнь. 충만은요 새로운 생기를 불어 넣어주는 걸 얘기하는 거예요. При исполнении Святым Духом это тоже человек имеет новую жизнь. 이건 어마어마한 거예요. 사실 예, 잘 большое. 생각해 보면요. 기운이요 기운. 이렇게 막 우리를 붙잡고 있는 엄습하는 이 영적 세계예요. И это такой духовный мир, который управляет нами. 고린도후서 11장 13절로 15절 이렇게 얘기합니다. И 2 Коринфянам 11 главе говорится так. 광명한 천사처럼 의의 일꾼처럼 가정하여 다가온다는 거예요. И говорится это, ибо таковы уже апостолы. 그러니 이게 사단을 어떻게 이기겠어요? 이 광명한 천사처럼 의의 일꾼처럼 찾아오니까 이거 굉장히 그럴듯한 거에 온단 말이에요. И говорится, что сатана как хороший образ проявляется. 베드로 사도는 베드로전서 5장 8절에서 너희 대적 마귀는 우는 사자처럼 두루다니며 삼킬 자를 찾고 있다 이렇게 얘기합니다. И 1 Петра 5:8 говорится так, что трезвитесь и бодрствуйте, потому что противник, ваш дьявол, ходит как рыкающий лев, ища кого 자, поглотить. 이것을 막을 수 있는 방법을 우리는 알아야 되는 겁니다. И нам нужно знать способ, который может это остановить. 오늘 말씀을 여러분 기억하셔야 첫째입니다. Первое, сегодня запомните, 하나님의 말씀만 이것을 막아낼 수 있어요. только Божье Слово может это остановить. 그래서 예수님께서요 사단이 이렇게 유혹하니까 하나님의 입으로부터 나오는 모든 말씀으로 살리리라 그럽니다. И поэтому говорится, все Божье Слово только будет оживотворять. 여러분 하나님의 말씀이 아니고서는 살릴 수가 없어요. Без Божьего Слова невозможно спасти. 그래서 마태복음 4장 4절이잖아요. 사람이 떡으로만 사는 것이 아니요 하나님의 입으로부터 나오는 모든 말씀으로 사는 것이다. И поэтому от Матфея 4:4 говорится, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 여러분 오늘 이 예배를 성공만 해도요 여러분은 사단을 완전히 이길 힘을 얻게 되는 줄로 믿습니다. Я верю, что если сегодня вы преуспеете в этом богослужении, то вы обретете силу, которая победит сатану. 하나님의 말씀이 내 안에 있으면 절대 속지 않아요. Если Божьим Словом Бог во мне, то человек никогда не будет искушаться, обманываться. 열왕기상 19장 11절로 12절에 보면 엘리야가 속았어요. И первая книга Царств, 19 главе, Илья, он обманулся. 사단의 그 기운에 속은 거예요. Он обманулся 막 сатаной. 이세벨이 죽였겠다 이랬더니 그야말로 그 음습한 이 공기에 완전 장악당해서 가지고 엘리야가 나 죽어야 되겠다. 아니 이사벨이 오지도 않았는데요. 그 분위기에 장악돼 가지고 로뎀나무 밑에서 하나님께 나 지금 죽겠다고 나 자살하겠다고 그렇게까지 완전히 무너진 상태에 있었어요. И Изабель даже еще не пришел к нему, но он сам принял какое-то решение, обманулся и захотел в горе убить себя. 그 자살하는 게 이게요 다 그게 그 공중권세 잡은 자에게 잡혔기 때문에 그 생각하는 거예요. Люди совершают суицид, потому что они захвачены сатаною. 그건 막 분노하고 원망하고 막 이게 다 그 공중권세 잡은 자의 영향을 받기 때문에 그런 거예요. И именно дух господствующий захватывает человека, и он обманывается. 여기서 어떻게 빠져나오죠? И как можно выйти из этого? 막
바람이 불어서 뭐 지진이 나고 뭐 돌이 날아가고 이래 가지고 이런 거 가지고 막지 못해요. Или что воздух сильный, или какое-то землетрясение, такими вещами невозможно остановить. 세미한 가운데 들리는 하나님의 말씀이 임할 때 그때 힘을 얻고 회복된 겁니다. Когда Божие Слово совершается, тогда человек получает силы. 여러분 하나님의 말씀을 듣게 되면 회복이 돼요. И когда вы услышите Божье Слово, то вы будете обретать силу. 에스겔에서 보면 저 마른 뼈같이 다 죽어 있는 인간이 하나님의 말씀을 대언하자 에스겔이 그때부터 그들이 군대가 되는 것처럼 막 살아나는 거예요. И как в книге Иезекииля говорится, что человек, который как сухие кости уже был мертв, через Божье Слово оживился. 그래서 예배 실패하면요 폐잔병처럼 돼버려요. Если человек проиграет богослужение, то он станет как эти сухие 예배를 кости. 성공하면 용사처럼 되는 거예요. И если человек будет преуспевать в богослужении, 영적 то он 상태가 그렇게 되는 обретет. 거예요. И это духовное состояние такое будет. 예배 실패해 보세요. 그러면요 무슨 말만 들어도 충격되고 무슨 상황만 돼도 가슴이 철렁하고 간담이 녹아버린다니까. И попробуйте проиграть богослужение, то что вы не услышите от человека, вы будете терять силы. 여러분 평상시는 잘 못 느끼죠. 근데 문제가 한번 탁 닥쳐오면은 말씀이 없다. 간담이 녹아버려요. Обычно вы не чувствуете, но когда приходят проблемы, вы начинаете падать вниз. 아무 힘이 없어요. И нет никакой 큰 소리 силы. 뻥뻥 치던 사람도 문제 한번 따고 오면 그냥 스르륵 무너져 버리는 거예요. И человек, когда встречается с проблемой, он разрушается. 그렇게 공부 많이 하고 그렇게 좋은 대학 나온 사람들 왜 자살합니까? 감당을 못 하는 거예요. Почему люди, которые хорошо учились, закончили хороший 문제 한번 университет, 몰아치면 заканчивают суицидом? 그 학벌도 그 재능도 그 재벌도 싹 무너지는 거예요. Когда человеку приходят такие проблемы, каким бы он 힘 하나도 влиятельным ни был, 없습니다. у него нет никакой надежды. 겉으로 보기 때문에 대단해 보이지 하나도 힘 없는 거예요. Вроде бы снаружи это очень влиятельный человек, на самом деле у него нет 하나님의 никакой силы. 말씀이 내 안에 충만해야 돼. Нужно, чтобы Божье Слово дополнило мою внутренность. 그 예배 성공이 어마어마한 겁니다, И 여러분. поэтому богослужение, преуспевание это очень 정말 важно. 말씀이 가득해 보세요. 뭐 별의별 일이 다 일어나도 눈 하나 깜짝 안 합니다. Попробуйте наполниться Божьим Словом, что бы ни было, вы не будете 다윗을 искушаться. 보세요. 시편 23편. Посмотрите на Давида, Псалом 다윗이 23 늘 глава. 말씀 묵상하던 사람이 있어요. Давид был тем человеком, который всегда размышлял над Божьим 사울 Словом. 왕이 자기를 죽이겠다고 군인을 이끌고 쫓아와도 눈 하나 깜짝 안 합니다. 왜? 그는 이미 그것을 능히 이길 힘이 내 안에 가득했기 때문에. Даже если царь Саул хотел убить Давида, все равно, находясь в бегах, он имел 그러니까 силу. 여러분 예배를 우습게 보는 사람은 뭘 모르는 거예요. 영적 세계를 몰라서 그런 소리 하는 거예요. Человек, который насмехается над богослужением, это человек, который не знает в духовном мире. 오늘 새 힘을 얻는 날이 되길 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господь благословит, чтобы сегодня вы приобрели 그래서 новую 에베소서 силу. 6장 10절로 20절 이렇게 나오잖아요. 성령의 검 곧 하나님의 말씀이니라. И поэтому от Ефесянам говорится, что именно жизненный меч – это Божье Слово. 여러분 말씀이 여러분의 마음속에 뜨겁게 확인되어지고 그것이 막 감동이 되면요. 검을 성령의 검 칼을 잡은 거예요. И если Божье Слово будет горячо находиться в вашей душе, значит, вы имеете меч. 칼은 무디면 쓸모가 없습니다. Если нам не нужно, чтобы мы не 칼이 использовали. 무디면요. 못을 다가도 자기 손 베요. А если меч острый, то можно пораниться. 칼은 예리하게 갈아야 되는 거예요. Нужно всегда точить этот меч. 여러분 말씀을 듣는 것은요. 칼을 예리하게 가는 것과 같은 거예요. То, что вы слушаете Божье Слово, это одно и то же, что вы точите меч. 숫돌에다 칼 갈아도 돼요. 반복해서 그 반복이 아니에요. 반복하는 것 같은데 날은 쓰는 거예요. Вроде бы человек точит меч, он повторяет, но на самом деле 여러분이 매 주일마다 말씀대로 비슷한 말씀인 것 같죠? 여러분의 인생의 날은 쓰는 거예요. вроде бы каждую неделю вы слушаете одно и то же слово, на самом деле в вашей жизни вы точите меч. 아이고 맨날 똑같은 얘기들 아이 지루하네. 지금 뭘 모르고 하는 소리예요 지금. Я каждый день слушаю одно и то же, мне уже надоело, значит вы ничего не знаете. 다이아몬드라고 해서 이렇게 빛나는 게 아니에요. 가공을 해야 이게 보석이 되는 거예요. Бриллиант не потому, что он просто светится, а потому, что его нужно точить. 가공을 하는 거예요. 말씀을 듣고 나를 더 빛나게 가공하는 거예요. Нужно через слово точить так, чтобы я смог светиться. 오늘이 여러분이 그날이 되는 날이기를 주의 이름 축원합니다. Я желаю, чтобы сегодня стало таким 두 번째는 днем. 우리가 하나님 앞에 서야 돼요. Второе, нам нужно предстать перед Богом. 사람의 힘이나 사람의 능력으로는 이런 사단의 유혹과 공격을 막아낼 수 없습니다. Потому что людскими силами невозможно разрешить атакование 사단이 сатаны. 두려워하는 건 딱 하나밖에 없어요. Сатана боится только одно. 오직 그리스도만 두려워합니다. Он боится только Христа. 그래서 요한일서 3장 8절에 이런 말씀 있잖아요. И поэтому от 1 Иоанна 3:8 говорится так. 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. И говорится так, что именно явился Сын Божий, чтобы разрушить дело дьявола. 여러분이
복음이라고 하는 이 깊은 세계를 만족하잖아요. 이 복음 때문에 내가 야 하나님 자녀들이 이렇게 행복한가? 그거 하나만 여러분이 정말 누려도요. 사단은 여러분을 공격 못합니다. Если вы на самом деле будете наслаждаться той жизнью вместе с Богом, то сатана не сможет вас атаковать. 전 복음 아는데도 맨날 시험 들고 맨날 복음을 대충 알아서 그런 거예요. Если вы знаете Евангелие, но каждый день искушать, значит, вы просто не очень хорошо знаете полноценное Евангелие. 복음을 등경 밑에 놓고 말로 덮어놔서 그래요. Это потому, что вы Евангелие слушали, но закрыли крышкой. 복음이 능력을 발휘 못하게 해놓으면 안 돼요. Нельзя так, чтобы Евангелие не было использовано. 복음이 내게 감사하지 않다. 내 구원받은 게 하나님이 감사하지 않다. 그 사람은 사단의 밥입니다. 그거. Если я не благодарю, что я получил спасение и получил власть чада Божия, значит, 복음을 머리로 알면 아무 힘 없어요. если вы знаете Евангелие головой, то нет никакой силы в этом. 내가 구원받은 것이 이 어마어마하게 감격스러운 일이다. 그렇게 돼야 돼요. Нужно так, чтобы то, что я получил спасение, вы должны это чувствовать. 하박국서의 고백을 한번 기억해 보세요. И посмотрите местописание Библии. 내가 외양간에 소가 없고 뭐 가수관에 열매도 없고 아무것도 없어 상관없어. 여호와 하나님이 나를 구원한 것으로 나는 기쁘고 또한 기쁘다. 이 정도 되면 끝나는 거예요. И в книге Аввакуме говорится, что даже если у меня ничего нету, но я рад в Господе. 이것이 하나님 앞에 선 사람의 모습입니다. И это лицо человека, который перед Богом. 여러분 정말 복음 때문에 행복하십니까? Счастливы ли вы на самом деле из-за Евангелия? 그러면 사단은 여러분을 건드리지도 못해요. Если так, то сатана не сможет вас тронуть. 요한일서 5장 18절에 이런 말씀이 있습니다. И также 1 Иоанна в 5 главе говорится так. 하나님께로부터 나신 자가 그를 지키심에 악한 자가 그를 만지지도 못하느니라. Мы знаем, что всякий рожденный от Бога не грешит, но рожденный от Бога хранит себя. 여러분 하나님께 나신 자, 하나님께로 난 자가 뭐예요? 구원받은 하나님 자녀예요. 하나님 백성. 그러면 악한 자 사단이 그를 만지지도 못할 것이다. Божьего чада лукавый не прикасается к нему. 터치가 안 돼요. 사단이 여러분을 터치도 못해. И сатана вас даже пальцем не сможет тронуть. 아멘. 예. 그래서 누가복음 10장 10절에 이렇게 얘기하잖아요. И также от Луки говорится так. 70인이 돌아와서 하는 얘기입니다. 주의 이름만 말해도 귀신들이 벌벌 떨며 항복하나이다. И говорится, что 70 учеников возвратились с радостью и говорили: Господи, и бесы повинуются нам об имени Твоем. 그것은 바로 여러분이 복음 안에 있을 때 그렇게 된 거예요. И это возможно, когда вы внутри Евангелия. 세 번째는 사명 속에 있는 사람은 사단이 감당 못합니다. И третье, человек, который находится внутри предназначения, сатана не сможет его тронуть. 열왕기상 19장 15절로 18절에 보니까 엘리야가 이제 하나님의 말씀을 듣고 사명을 발견해요. И в 4 книге Царств Илия выявил миссию. 전에는 막 죽겠다, 못 살겠다, 난 죽고 싶다 하던 사람이 완전 생각이 바뀌어요. И ранее он хотел убить себя, но его мысли поменялись. 이렇게 말합니다. 네가 하사엘에게 기름을 부어서 아람의 왕이 되게 하고 예후에게 기름을 부어서 이스라엘의 왕으로 세우고 그리고 숨겨진 7천 제자를 찾아내라 이렇게 나와요. И сказал ему Господь: пойди обратно своей дорогой через пустыню. 이날 이후로 엘리야는 흔들리지 않습니다. И с этого дня Илия не колебался. 여러분 생명걸 가치를 발견하면 사단이 공격 못해요. Если вы выявите ценность своей жизни, то сатана не сможет вас тронуть. 우리는 자꾸 하나님은 아직 시작도 안 했는데 우리는 뭐 안 된다, 못한다, 끝났다. 아닙니다. 사명을 발견해야 돼요. Мы говорим, что часто мы не сможем, я не могу, но значит вы не выявили миссию. 지금 하나님 우리에게요. 237 5천 종족 살리는 사명 줬었어요. И сейчас Бог нам дал миссию спасти 207 стран и 5000 населения. 지금 마음의 병, 정신의 병, 영적 병 있는 사람들 치유하는 사명 줬습니다. Бог дал нам такую миссию исцелять тех людей, которые имеют заболевания души. 그리고 후대들 보세요. 후대들에게 그들에게 영적 서밋으로 만들어서 세상을 살리는 자로 만드는 사명 줬어요. Бог нам дал миссию, чтобы мы оживотворили наше поколение. 이거 하셔야 됩니다. И вы должны это делать. 제가 금요일 날 얘기했죠. Я говорил в пятницу. 성공의 대학교에 어떤 할머니가 최근에 박사학위 받아서 이번에 Что какая-то 나이가 92세예요. бабушка, которая 93 года, она в каком-то религиозном центре закончила магистратуру. 보통 할머니 92세면 뭐예요? Обычно бабушки в 92 года что 이 делают? 할머니 92세인데 박사학위 받았어요. И этой бабушке 92 года, но она закончила магистратуру. 제가 그 충격이었습니다. 이야, 이 어떻게 이럴 수가 하다. И для меня это было шоком. 그 사람이 기독교인인지 아닌지 잘 모르겠지만 그 나름 사명이 있는 거예요. 난 공부해야 되겠다 이렇게.
Я не знаю, кто она по религии, но это человек, который выявил миссию. 사명이 있으면요 늙지도 않아요. Если человек есть миссия, он не стареет. 모세 보세요. Посмотрите на Моисея. 120세까지 살았는데 늙지도 않아서 눈이 빨갔어. 그런데 하나님이 부르니까 딱 그날 깔끔하게 딱 천국 갔잖아요. И он прожил 120 лет. 여러분 사명을 발견하길 주의 이름 И 축원합니다. меня Господа желаю, чтобы вы выявили свою миссию. 지금 우리 셋들 있는 교회 세우자. 이게 하나님 주신 사명이에요. То, что мы сейчас готовим строительство нового храма, либо 3 двора, это миссия, которую Бог нам дал. 지금 당장 하냐 안 하냐 이게 문제가 이걸 내가 사명으로 잡았느냐가 더 중요한 거예요. Проблема не в том, делаем мы это сейчас, нет, но главное, что ухватились мы за это как за миссию. 이 사명을 하나님이 내게 줬다는 것은요. 내가 하나님 앞에 아직까지 하나님께 쓰임을 받을 사람이라는 인정을 받은 거잖아요. То, что я вывела эту миссию, значит, я еще человек, который используем Богом. 만약에 여러분에게 아무도 역할을 주지 않는다. 그건 이미 끝난 거예요. Если вам никто не дает никакую роль, на этом все закончено. 내가 지금 뭔가 할 수 있다. 이거는 정말 행복한 거예요. Если я сейчас что-то умею делать, это для меня очень счастливое дело. 그래서 전도서에 나오잖아요. 내 이제 어느 날 메뚜기도 집이 될 날도 올 거라고. И говорится же, что у вас придет такой день. 그러면 그건 인생 끝난 거 아니에요. 메뚜기가 내 어깨에 앉았는데 이제 어깨가 훅 내려가. 그러면 인생 끝난 거지. Если саранча села на ваши плечи и вы упали, значит, на этом жизнь заканчивается. 그날이 오기 전에 До этого дня. 아무것도 할 수 없는 날이 반드시 오거든요. 그날이 오기 전에 주의 일을 하는 이 때가 있다라는 거예요. 이게 우리에게 준 최고의 축복이고 사명인 줄 믿습니다. И придет день, когда мы ничего не сможем сделать, но до этого дня мы должны нести за собой миссию, которую Бог нам дал. 하나님이 내게 많은 역할을 줬다. 그건요. 그만큼 하나님이 나를 인정했다는 거예요. То, что Бог дал мне многие роли, значит, Бог меня признал. 그래서 여러분이 막 어떤 의미에서는 하나님 앞에서요. 천국은 침노하는 자의 것이라 그랬잖아요. И в какой-то степени говорим, что Царство Божие дается тому, который просит. 뭐 누구 말대로 이거 놔두면 이 육신 언젠가 썩어질 건데 주님 앞에 이것도 제가 하겠습니다. 저것도 하겠습니다. 결단하고 고백하세요. И вы поставьте письмо в заключение и скажите, что Господь, я буду делать эти дела, если ты мне их дашь. 아멘. Аминь. 그래서 로마서 16장 19절 20절 이런 말씀이 있어요. И от Римлянам 16 главе говорится так. 선한데 지혜롭고 악한데 미련하기를 원하노라. И остерегайтесь зла. 주의 일을 하는 데는 내가 거기에 간절하고 하나님의 뜻이 아닌 데는 무감각하고 그렇게 해봐라는 거예요. Говорится, чтобы вы были мудры на добро и простоты на зло. 그럼 뭐라고요? 평강의 하나님이 속히 사단을 네 발 아래에서 굴복시킬 것이다. И Бог же мира сокрушит сатану под ногами вашими вскоре. 여러분 시간이 많은 사람이 이것저것 시험 들고 그러지 지금 주의 일을 하기 위해서 바쁘면 시험 들 시간도 없습니다. Если человек, у которого много времени, он искушается, но человек, который занятой, у него нет времени даже искуситься. 그래서 이거 그런 거 있잖아요. 정신 문제 있어가지고 맨날 스트레스 받고 우울증 걸린 사람은 고치는 방법이 간단하다고. 하루에 쉴 틈 없이 돌려버리면 저녁에 고민도 못하고 그냥 퍼져서 잔대잖아요. 그러면 우울증도 불면증도 다 끝난대잖아요. И если человек депрессивно страдает в таких проблемах, нужно его целый день сделать его занятым, тогда он вечером уснет. 고민할 시간이 있다는 것은 그건 내가 볼 때는 시간이 넘쳐나는 거예요. 지금. То, что вы сейчас где-то переживаете беспокойство, значит, у вас много времени. 선한데 내 인생을 집중하기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы вы в вашей жизни находились в добре. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 지금부터 진짜 기도를 시작하자는 거예요. И начиная сейчас, говорится, что начните молиться. 진짜 기도가 뭐냐? 하나님이 정말 기뻐하는 기도 하라는 거예요. И нужно молиться молитвой, которой Бог радуется. 교회 살리고 지역 살리는 그 기도를 이제 시작하자. Нужно теперь начать ту молитву, которая будет спасать церковь и регион. 여러분, 우리가 사는 이 충청 지역, 천안, 충청 이 지역, 하나님이 여기에 우리를 보내신 이유가 있을 거 아닙니까? И есть причина, почему Бог призвал нас в этот регион. 우리 민족을 하나님이 이곳에 내가 태어나게 한 이유가 있을 거 아니에요. И есть причина, почему Бог допустил, чтобы я родился в этой нации, в 우리에게 этой 저 стране. 아르메니아를 선교 지역으로 준 이유가 있을 거 아니에요. И есть причина, почему Бог дал нам миссионерство в Армении. 이 지역을 놓고 집중하여 지금 기도하자는 거예요. Говорится, нужно сконцентрированно молиться за эти регионы. 기도의 시작은 관심으로부터 시작입니다. И начало молитвы начинается с интереса. 그래서 우리 지역에 대해서 한번 관심 갖고 분석해 보세요. И разберите наш регион. 종교 분석은 어떤지, 공단은 어디며 학교는 어디고 시장은 어디고 외국인들은 어디에 살고
분석해 보세요. 그러면서 거기에 내 기도를 담으세요. И разберите в нашем регионе, где сколько человек, какая религия, где иностранцы живут, и начните молиться так. 그래서 우리 성도님들 전부 다요. 이 현장에서 말씀 운동을 다 펼쳐야 돼요. И все наши верующие на местах действия должны открыть движение слова. 그게 선한데 지혜로운 거예요. И это человек, который мудр. 그게 사단을 발 아래 속히 굴복시키는 방법이에요. И это способ, чтобы покорить сатану перед коленями. 그거 하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы это делали. 지금까지 뭘 먹고 마시고 입을까 이 걱정했잖아요. До этого вы переживали, во что одеться, что пить, что 그러면 есть. 사단은 계속 먹을 거 가지고 공격하고 입을 거 가지고 공격하고 마실 거 가지고 공격하고 맨날 거기서 있다 없다 나는 뭐 힘들다 어렵다 굶고 맨날 먹는 타령하게 되는 거예요. 그러면 안 돼요. 빠져나와서 상관없다. 나는 굶더라도 주를 위해서 살겠다. 그래야 흑암이 꺾입니다. Даже если я голоден, я буду идти и служить ради Божьего дела, только тогда сатана сокрушится. 그래서 우리의 삶이 237과 맞아야 돼요. И поэтому наша жизнь должна совпадать с 237 странами. 오늘 우리 모든 성도님들이 그래 이제 내 인생은 세계보고만 하는데 난 올인하고 가겠다 이렇게 해야 되는 거예요. И сегодня вы должны поставить заключение, что да, я буду совершать евангелизацию всего мира. 그래서 우리에게 헌신할 한 나라 하나님 맡겨주셨고 또 그걸 위해서 우리에게 헌신할 시스템 OMC에 참여도 하는 거고 하는 겁니다. 그게 우리가 살아가는 방법이에요. И наша жизнь, как мы будем жить, Бог дал нам одну страну миссионерства и дал нашу команду UMC ради этого. 그래서 메이슨 전쟁이죠. 거룩한 성전 건축에 우리의 인생의 방향을 놓고 살다 가는 거예요. И поэтому нам нужно вести движение масонов ради строительства храма. 다음 세대에 할 응답을 미리 준비해 놓고 하는 거예요. 다윗처럼. Нам нужно, как Давид, подготовить заранее ответ, который будет наслаждаться следующее поколение. 다윗의 인생 왜 다윗을 위대한 왕이라고 합니까? 그는 자기 있는 삶 청년 그 청소년 시기부터 노년까지 그는 쉴 새 없이 주의 일을 위하여 하다 간 사람이에요. Почему мы говорим, что Давид был величайшим царем, его звали так? Потому что он с самого раннего возраста до самого старения ради 마지막 Бога служил. 노년에도요 성전 건축을 위해서 그렇게 헌신하고 자기 다음 세대 아들에게 넘겨주고 가잖아요. 그래서 위대한 왕이 된 거예요. Почему он стал величайшим царем? Потому что до самой своей смерти он служил и вел строительство храма и все передал своему сыну. 우리가 지금부터 이 언약을 잡자는 거예요. И мне кажется, что давайте, начиная сейчас, ухватимся за этот завет. 저는 속지 않았으면 좋겠습니다. И я желаю, чтобы вы не обманывались. 내 통장에 돈이 없는데 그거는 정말 영적인 세계를 몰라서 하는 소리예요. Вот у меня нет в банке счета и денег, значит, вы не знаете духовный мир. 내 통장에 그 찍힌 숫자 가지고 하나님이 역사하는 게 아니라니까. Бог не действует потому, что сколько у вас денег на счету. 우리의 24 기도의 집중을 가지고 하나님이 역사하는 거예요. Бог действует, смотря на нас, как мы молимся 24 часа. 너무 믿음이 없으니까 보이는 거 가지고 할 거냐 말 거냐를 판단하고 있단 말이에요. И у вас нет веры, вы только смотрите на то, что видимо, и рассуждаете. 숫자에 속지 마세요. И не обманывайтесь числу. 그건 아무 의미가 없어요. 정말 어떤 면에서요. 하나님의 언약을 붙잡고 기도하는 그거로부터 역사는 시작되는 거예요. И число не имеет никакого значения, потому что Бог действует тогда, когда вы хватите за Божье Слово и начинаете молиться. 그래야 사단의 공격을 완전히 이기는 거예요. Только так вы одержите победу над атакой сатаны. 오늘 이 말씀을 한번 언약으로 딱 잡고 도전한 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы сегодня вы хватили за это слово и бросили вызов. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 사단에게 유혹을 받았던 주님의 그 모습을 또 주님이 그 사단을 어떻게 승리했는지를 다시 한번 우리가 말씀을 통해 확인하게 하시니 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, что через эти слова мы разобрали, как сатана атаковал сатану Иисуса. 오직 하나님의 말씀과 주님 앞에서는 코람데오의 은혜와 사명을 가지고 승리하는 전도자의 삶이 되게 하옵소서. Господь, дай нам жить жизнью благовестника, который находится только внутри Божьего Слова и Завета. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.